To aphrangsi pini ladak Rongkuru a polling station along APHLC joining lapen Sixth Schedule awareness amei along mei kacharipon, mei hempho kehai, lapen ilitum kopai keme Heloving a constituency pen, LAC pen nangkachetongdun Howraghat LAC ameiphu lapen Karbi Lammet Amei along meiphu barim akehai Suren Kramsa, lapen Howraghat LA pen thakthak Women Wing a President akehaipi Rishika Milikpi, lapen ilitum kopai keme Heloving pen nangkachetongdun sudo Diphu LAC pen Organizing Secretary Prodip Bey akehai, lapen ilitum ladak Bithung constituency along a President Ojit Timung akehai, lapen Secretary Khonsing Teron akehai, lapen Women Wing a President Lukhimai Beypi, mayong ko tadi? Aha? Rongpipi, dia tha, Lukhimai Rongpipi akehaipi, lapen constituency tebok terai, Rongkhang constituency General Secretary, lapen alo Vice President Bindu Sangma, lapen ilitum ladak Hamren constituency pen Women Wing pen nangkachetongdun do Rosemila Inglengpi, Publicity Secretary, lapen Rongkuru along angkang arlo itum longri asar, lapen mutiar do-an, rong asar do-an, lapen pini itum dak Rongkuru along arat APHLC along aning nangkachethenei pen nangkarjapdun kluk arat do-an, lapen pini don ingkoi ra throk BJP pen che-osi APHLC along nangkachepa-okdun rat atum aphan kadokave pangrumpet pen neli APHLC kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Neli kethan ponji ke do-elo, athema ilitum aphrang tame mesen mesen asongja atum ilitum aphan lamthe jai ponlo. Lapen halabangso alam neli ta karjudun pen ining chibidunlo, lapen alanglitum kethan alam, ahok alam si ilitum aphan pini jai tekanglo. Neli ahin pen tame ethe thini arsikjit alam kethan ponji aphansi neli bor-i ponpo. Laso along nanglitum an tame malomso apor nanglining chepadingpo pusi neli ning theponlo. Pini APHLC a movement mate APHLC akachesong ilitum asar J.I. Kathar pen kopi apotsi puthot nangkejapon thu nangkok, la aphrangsi ilitum chini nanglang. A party Hills Leader Conference, labangso a party amahang kethek lake 1958 malom penlo. 1958 malom pensi labangso a party amahang kethek mate kapangchenglo movement keklem. Laso angbong pen ilitum pini puthot labangso movement keklem nangkok kopi apotlo? Alam athepi abangke 1969 aningkan APHLC halabangso ahut amahang thekdet pen ningkan 8 babak aphi ke India government atum inglong aso atum hemprek kehang halabangso ahut APHLC along Karbi atum ta hangdunlo, Garo atum ke kejapon atumlo, Captain Williamson Sangma atumsi kejaponlo. Halabangso ahemprek itum aphan Government of India atum 1969 aningkan nanghodai-etlo. Nanghodai-etlo, amatsi Karbi Anglong mate NC Hills angkang pen abangke halabangso ahut APHLC hemprek kehangdun asongja atum aphan abangke election pen paremdet amat halabangso ahut Congress atumsi haidet puta itum pudet melo. Halabangso ahut Congress atum nangcheparjan haihe Karbi Anglong along. Nangcheparjan ke Karbi adorbar pensi nangcheparjanlo. Amatsi ilitum Karbi Anglong arat, tribals arat atum abangke Congress aphan aning dokde thektik sita Karbi Adorbar amen pen lake regional party amen tin kok amar halabangso ahut Karbi Adorbar aphan election pahailo. Pahaidet pen APHLC aphan parem-etlo, election kehai abangke Dorbar atum hai ronglo, Dorbar atum abangke haidet pen latum ke Congress pinak. Congress pinaklo, APHLC atum kehang ahemprek abangke latum ke dengdunno daklo. Amatsi APHLC atum hemprek vanlo, kevar abangke Karbi Adorbar mate Congress atum abangke Article 244A nangvar picture. Lasi puthot ilitum APHLC dak non labangso asai keklem thu nangkok ke lahenlo. 1979 aningkan si labangso ahemprek ilitum kelongtang ahemprek abangke National Party atum nangvar picture si ilitum aphan pini arni keduk kelak arat amuluk nangpabat lunaklo. Pini karni Karbi Anglong arat mate NC Hills arat le lang tame kachingbar abangke avepinlo. Keduk keplang ladak chingbar un-epinlo. Kosonlo kachingbar un-e ke? Keplang atum abangke non rot ahem mate aeroplane pensi election dak campaign ditilo. Ilitum Karbi arat atum pini arni rot hem kachethap longle atum ta dolang. Kalima kalang. Election ahut kejuiji aphan, chomangkan ahut kejuiji aphan, komatne piso biya, adam asar kedunji aphan ke, pini Karbi atum ke aeroplane an jar un-elang. Kalima di? Sita, Karbi Anglong along non la kachekrong atum, political, mate politician, mate songja pu kachekrong atum, kedamtang de ilitum mek theklor pen thekdun longtanglo. Rot ahem pensi komatne chomangkan kejuidam, rot ahem pensi election ahut kejuidam, tovar ave ong pu aeroplane ahem pen ha rong atok along meeting kebidam, lahai ilitum thekdun longlo. Lasi, nelitum non het jong, Assam a-governor aphan APHLC pen chetongdamlo. Governor aphan kopi apotlo chetongdam nangkok? Governor aphan kachetongdam nangkok ke lahenlo. Ilitum ke Sixth Schedule mate Hongbidhan so, Sixth Schedule aron pensi kachari. Lapen labangso Sixth Schedule along aman kangtuinei mate ahet abangke governor henlo. Governor henlo aman kangtuineilo, Sixth Schedule along kachari along kelangdun nangji abang. Lasi, nelitum governor ahem chetongdamlo, ha Guwahati. Hadak chetongdam pen, governor abang nelitum aphan nangthanlo. Karbi Anglong ke, non ke government a-scheme, IAY ahem pen chenglok, Jal Jeevan Mission a-scheme, lake, pharo along pen, 96 a-percent ke Karbi Anglong ke kimtang thailo pu dak paklang. Theklong ke di? Amatsi nelitum governor kehai aphan arjudunlo. Pharo along pen 79 le kimdetlo te ketangte ke phan phlivetlo. Kalima kalang? Phan phlivetlo ke di? Pulo tangte ilitum Bithung along ke kaprek a-party kethang ta avelo. ASDC ta viretlo, Congress ta viretlo, CPIML ke lake helopiklo dak mane katang. Non kedo ke latum hini ver party le. Lata pini arni rong rup along ke adon tin ta APHLC arat si pelang tuk saisilo. Lalo ke di? Latum non kevangji apor ahut abang ilitum manghu hepin, here repin, herak repin pen emethang edet longri kacheraiji a-party aphan, ilitum asar J I Kathar aphan MP election kepahai vet nangpo. Lahenlo ning isi binai ke. Lapen neli ethe lam puthu ingtung. Ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills lake Sixth Schedule aron pensi kachari nangji aron. Lapen Sixth Schedule along pulo, angdengpi kethom lapen angdengpi phli, paragraph 3 lapen paragraph 4 along pulo je ladak ke rong asar aphansi ajakong pinangji pusi dak pulo. Ajat asai noi, ring well ke-e noi, domkol ke-e noi, rong kachehelat tovar so kasemar noi, lake rong asar alongsi ajakong pinangji pusi Sixth Schedule along paragraph 3, paragraph 4 along abangke itum angthek longponlo. Tangte non labangso BJP lo, National Party atum kacheplang kopilo ma? Rong abangke phli, kephliji aphan kabor-ilo, non nangkeklemji abangke town committee, town areas nangsemar. Lasi Sixth Schedule ateng pen abangke town kasemarji ajakong ke itum aphan nangpipelang. Ilitum methang arong asar aphan pachingthur nanglang, emethang rong rup arat aphan pachingthur nanglang, lasi Sixth Schedule along ke ilitum ajakong kelong. Lasi, labangso arong, rong rup along kapachingthurji aphan, rong asar atum aphan ajakong kepiji aphan pusi, ilitum asar lapen APHLC atum ningkan 2019 aningkan ha Guwahati along Delhi pen bang 44 a MP atum nanghumrilo. Delhi pen bang 44 a MP atum Anand Sharma kehai chairmanship pensi nanghumrilo je Karbi Anglong lake Sixth Schedule area apotsi ladak ke rong asar pensi pangtang nangji apot, Panchayati Raj ke dak ke nangbi un-e, VDC ke ladak nangbi un-e pusi, ilitum asar J I Kathar pen chenglok APHLC atum haladak memorandum pidunlo, bang 42 a MP kehai atum aphan. Lapen hala MP atum ilitum kepidun memorandum nangchekroilo. Nangkachekroi athe abang kopilo ma? Jongsi Panchayati Raj jongsi Sixth Schedule angkang arlo nangbibedet pulo tangte development abang ke kham kechek ason mandetpo. Sita Sixth Schedule along pulo Panchayati Raj jongjong tin de ilitum dothai ning IY ahem tang. Kali ma kalang? Di, sita pini arni IY ahem ketang pame ke ilitum ketheklong kom somi bon. Kali ma kalang? Lasi nelitum governor kehai aphan thandunlo, lake Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong atum, lake nangtum aphan report lake chokche report si nangpalelo pusi nelitum thandunlo. Lapen Team Karbi Anglong atum pulo, labangso BJP atum council kachari pen ke rong rup ta develop piklo pusi latum thanponbomlo. Rong rup ta chingthurpiklo pusi thanponbomlo. Sita IAY ahem kelong ke lake BPL atum si kelong. Kali ma kalang? Keduknei atum aphansi IAY ahem ke kepilo. Latum ke below poverty line, BPL, chingthur un-e amethang methang ke pusi la IAY ahem kepajirlo. Pulo tangte ilitum lang soilo, thek soilo, chingthur-olo pu alanglitum kachipindak ke, kopusi 96% ke keduk atum le thuroklo. 4% vetlo ke di, keplang atum ke. Keplang atum komatlo? Pini ason council kachari atum aphansi plangchotlo. Pini arni council kachari atum aphansi voreng varsai chepalongchotlo. Pini arni council along kachari atum aphansi contract keklemchotlo. Pini council along kachari atum aphansi asopo aphan contract chipichotlo. Apiso aphan contract chipichotlo. Lahei kalilang ma? Lalo ke di. Lasi labangso a national party atum ilitum aphan non pen le nangkachobaichot kali. Ilitum chechinidundedet, ilitum pangthekdun pamemedet awan. 1969 ke lake IAY ahem chot kali, Jal Jeevan Mission a scheme chot kali, ilitum ahemprek masi itum aphan nangvarpichotlo. Lasi pini arni anta ilitum menang arat atum dolang, national party alongle terengdun un-e pu kamatha atum dolang. National party alongle dodunde te itum epok dokok ke pu atum dolang. Pini arni anta. Sita ilitum alangtum aphan arju nangkokpo pini arni an ke. Nangli pok le jangham sita, nangli longle, nangli phelang, nangli det avedet te nangli reng un-e ma? Reng un-e ke di. Lasi APHLC atum, ilitum asar J I Kathar pen amutpi alam mathasi, keduk nei nei arat atum aphan kapaplangji, keduk nei nei arat atum aphan amethang longle phelang patoji, keduk nei nei arat atum aphan amethang longle kiti pacheklem un ajakong kepiji, labangso aphansi APHLC kachesong ilitum keklem nang. Lahenlo. Lasi pini lethot tame don 26 arat Rongkuru a polling station along pen det nangkejoin abangke alanglitum ta mathathe je IAY ahem itum longdunpo pu mathathe. Kali ma kalang di? Lapen nelitum APHLC atum non ko nangpi thekthelang. IAY ahem nangpipedet amat nangtum BJP chedun thuji pu klemthudet di kadi? Ma klemthudet di ma? Klemkle kadi? Alam nangchehang arong asar kachari aron abangke nanglitum cheklem oi, laso ateng pen development asai ta klem oi pu Sixth Schedule along tok dolo. Labangso ketok kedo ajoksi ilitum asar ingchap pame, lang pame pensi ilitum ta emethang Karbi atum apanchayat amen chi-ir nang pusi lasi Servan Kep pu chi-ir nang pusi alam pangdaklo. Kalima kalang di, Servan Kep pu ke Karbi amen lo ke di. Kalima, VDC pu ke Karbi amen kalilo. Village Development Council pu lake areng lo kalang. Di, sita Servan Kep pulo tangte lake van kep lo, aser ta lake Karbi pensi kehok lo. Kalima kalang. Lasi Servan Kep abang ke lake rong asar atum rong arlo kachariji aphan lapen labangso Servan Kep pensi ring well ta ke-iji ajakong longpo, dongkol ke-iji ajakong ta longpo, komatne rong amekar atum sodet tongsekot keso kelangji aphan tame ladak pensi itum ajakong longpo pusi itum tokjir pen ilitum asar ha Delhi mate Guwahati along MP atum athengno pidunlo, pidun pen labangso lo ningkan 2019 aningkan ha Delhi Lok Sabha ahem arlo MP bang 500 sose kachingvai along haladak table along bikok si hadak accept detlo, chekroidet. Kethedung akam rilang mati. Tangte ilitum APHLC pen election ta MP ta haihelang, MLA ta haihelang, itum MAC, MDC, EM ta haihelang. Sita Sixth Schedule aron ateng pen ketokdun ajok ilitum asar J I Kathar aphan bang 42 a MP atum ta chekroidun nangkok, lake thedung asai kalilang ma. Lasi non Delhi along Parliament hini do ke di. Isi ke Lok Sabha pulo, lake lower house lo, ingdai chep lo, lapen isi ke upper house, Rajya Sabha. Non halabangso aser van kep jongsi Lok Sabha along ke kepass tanglo, non Rajya Sabha along jongsi papass detlo pulo tangte, anke ilitum dak dak rong ser van kep aron pen Delhi pen direct tangka ta itum rong si nanglepo, lake itum rong asar pensi klem longpo. Thedung asai kalilang ma. Lahenlo ke kenai ke di. Itum arong asar abang ke ari kong dak ran akeng sandal anta ave. Kalima, kopi apotlo, Delhi pen ser van kep aphan tangka nangkelo ning atangka, ha council palut chokpo, Tuliram Ronghang abang hem chikimi rong. Lahenlo ke di? Lahenlo ke di? Lasi APHLC pen ke, akemang ke lahenlo. Ilitum asar J I Kathar pini arni, dhormo alam le langdam puta, Christian adhormo lake ahoklo. Sita, Karbi arat aphan ke, alangli Christian akam li aron barim ansosi akam si alangli nangklem pibomlo non. Matha tha. Ilitum along do, Karbi Recho do, rong asar do, sita labangso alam itum jok ta chinine. Ilitum asar chinidet pen, alangli ha Delhi anta labangso asai abang nangbipidun kok si hadak nangbilo. MP jongsi kehailo tangte, labangso a-bill Constitution Amendment, 125 amendment pu do, non nangtum mobile along lang tame. Halabangso amendment papass nangpo pu ilitum asar pada kaningjedun ajakong dopo. Jongsi pass detlo pulo tangte, amo pen ilitum kelongji asai abang ilitum longpo. Lalo ke di. Lasi ser van kep alam tame, la BJP kachekrong, mate Bongo Sena kachekrong atum aphan neli than ingtung. Ser van kep, lake ilitum Karbi aron barim atum chojun chokhu ahotsi, hala avan kachebak, laso abangsi ser van kep kachebak titi di, kalima kalang. Tangte chojun chokhu ta ilitum Karbi adhormo lo ke, aron barim lo ke di. Halaso aron barim apot non ke hor ebong chot kali, okjor chot kali, hor ebong okjor isi along koror isi si tangka nangdun bonta la ke keheno lang ma. Rong chingthur mo kadi. Hor ebong pen itum rong tovar semar un-e. Okjor isi pen itum ring well semar un-e. Sita, ser van kep jongsi ilitum Delhi along papass dun undetlo pulo tangte, hor ebong aman, okjor isi aman, vophu aman along ta, along tin avan along ta itum koror koror poisa dak nanglepo, rong pachingthurji aphan. Lahenlo ke di. Lasi nangtum manghu nangne, kopi aser van kep van kaplo ma pu hedi. Ser van kep pu ir-e nang, ser van pharo pule ir nang, netum chedondun. Sita Karbi amen vek irji aphan le bor-ipon nang. Lahenlo ke di. Lalo. Lapen adunthu, neli thanpon thu ingtung, ilitum non labangso kachesong along, APHLC kachesong lake ingtontedetlo. Kangtontedet athe abang ke rat atum si ingtontedet. Pini arni nelitum ingtonkokji puta un-e, vangvek nangji. Hala theklonglo ke ilitum Suren akehai sir. Atumi het si ha, Jirikindeng border nangkedun lang. Ajo sangam kok chot lang. Pini vangve jok le meeting. Athema nanglitum si labangso meeting kebi. APHLC leader atum le kebi kali. Nanglitum methang methang rong rat sikai sisi poisa kachirung pensi pini labangso amei pachun. Kali ma kalang dei. Rat kakemang along nelitum ingtonte. Nelitum angton le nangle un-edet tame un-an ke nelitum nangchetodunji. Penap le thot tame ha Socheng constituency si nelitum mei pidamji. Penapdik tame hala recho kebat, recho aphan arpu kepekji, hala along nelitum chetongdunji. Lasi ingtonte tet pensi ilitum chesong ponbomlo. Non kevangji lang tame ilitum ingtontedet nangpo pusi ning thepon. Ilitum aphan nangkapaphukji, ilitum aphan ejakong nangkapabokji, lake BJP atum ke, mate Bongo Sena atum ke nangkondun chenlo, lake ahok alamlo. Lake nangkondun chenlo, alanglitum jongsi nangpaphuk undet pulo tangte, labangso Sixth Schedule ta chojor longpo, labangso Hemprek ta piyok photpo pu latum chini. Lasi ilitum kedo atumsi arjap thuk pen Sixth Schedule ta paphuk longle pu itum ningje nangpo, lapen Articles 244A, 290 pen itum kelong nangji ajakong, labang ke nangpivek nangji pu itum kaita chesong nangkokpo. Chekroi kade. Lasi non kevangji lang tame, ilitum kachini nangji abang ke lahenlo. Je tangka pen itum aphan nangbai un-edetlo. Kopine IAY ahem pen nangbai un-edetlo. Ration card pen nangbai un-edetlo. Ilitum aphan nangkether nangkehap pen abang ke phere thudorde muchotlo. Dei, lasi ilitum apeng abang jongsi itum chethakthedet, arjap kluk, ilitum ajai asar J I Kathar kopima nangkethanlo, kopima ilitum aphan nangke tovar nangkejapon, labangso tovar itum langdun ding pen lo pulo tangte itum chunvek isi chunji pusi neli ning thepon. Lasi la BJP atum abang ke dhormo pen kosonsi kethakdakji ma Karbi aphan, lapen kosonsi la tribal hiyan kapachechok, kapachetheng, kapadorji ma, la, lason ni akam chirip lok chotsi non BJP atum klembomlo. Karbi atum aphan tame APHLC along aron barim atum aphan anke APHLC along klemdun nangne. Jongsi klemdunlo pulo tangte lake Sikur mate Kristan mandun lapu pusi than dei. Jongsi APHLC arat aphan paman lapji pulote neliphan nangpaman detha. Kali ma? Neliphan nangpaman tha. Dei. Lasi ilitum asar puverlo. Iru Semson Sing Ingti. Iru Semson Sing Ingti ahut tame ilitum labangso kamatha kechokche ajoksi alangli ilitum aphan nangkevanpi ahemprek ta van longledetlo. Halabangso ahut kopilo? Semson Sing Ingti lake Christian amonit, lasi hemprek kehang along dunlo pulo tangte, ilitum Karbi Anglong arat anke aron barim kechevar nang-etpo, Christian si mandun lappo pu. Tangte, ha 1951 aningkan pen, non Iru Semson Sing avedetlo. A Christian ta dobomlo, a Honghari ta nang ta dobomlang. Kali ma kalang dei? Lake ilitum aphan nangpachethakji aphansi, non ta latum kaningje chot. Bisar non ithe alam neli puthu atum. Tribal atum aphan kachingrum non aphi onglit onglo. Pini arni Garo atum ta itum along nangdun ke. Bindu Sangma non het lam ban jailo itum along. Lapen kaprek kaprek a constituency along ta itum Garo do, Khasi do, Sangchechep do, Kuki atum do, Rengma Naga atum do, Dimasa atum kadokave ilitum along do. Kopi apotlo? Sixth Schedule Constitution, Sixth Schedule Songbidhan pulo je tribal atum aphan kerai alo thui. Karbi atum aphan det kerai aphan kali, Dimasa atum aphan kerai aphan kali, Kuki Rengma Naga atum aphan kerai aphan chot kali. Tribals atum aphan an pangrumpet pen keraiji ahongbidhan lahenlo Sixth Schedule pulo. Lasi labangso ateng pensi APHLC ke pini chingrumbomlo, itum klemponbomlo. Lahenlo kedi. Lasi non abangke labangso kachingrum, tribals atum ladak APHLC along kachingrum nangkethekdun long pen pilo ma keklem? Border alam vanlo. Border alam vanlo. Haladak non nangpachebong e komatlo? Khasi pen Karbi atum aphan nangpachelang seletlo. Dei. Kadokave theklonglo ke. Khasi pen Karbi atum ke, Jaintia atum ke, itum phusar phisar bida Jaintia Recho aduk kone alam ta itum chini-etlo ke. Halaso netum dorapet. Di. Bongali Bihari ke non hatsi vanglang. Latum mene chebong de. Kachebong kali Kopili constituency chitimpek sude. Di. Khasi aphan ke lasi ketam nong ta Jaintia Recho ta ho pipine doi ke di. Di. Hala pengar kli pipine adun ahai along anta do-et ke di. Do di. Sita halatum pen me kachebong tirthu kring. Me kachekai, kachiphlung. Hidi kachithi. Bihari atum dak Kopili achitim cherai det abang latum abang apa ingnek inghang. Lasi, lahai hui lang itum matha pame nangji. Bihari pen dorapet pe. Bongali pen dorapet pe. Sita Khasi Jaintia atum pen ke dorapet, thakrapet. Lahelo itum non kechepangtang ajakong chelong ning abang ke di. Lason thakthaksi ha Golaghat a-border. Kilometer 27 Kengsang atum nangcherai-etlo. Hadak ke border alam thangta ave. Without chucha cha. Di, kalima kalang. Thang alam ave. Dak Hojai district. Tumpreng along la langroi le avedet ason nang an ke dak Tuliram ahem nang dai rai puno an ke. Kalima kalang. Tumpreng do langroi dokok ajoine nanglenedet mati. Ha. Bithung na chitim nangcherai-etpo. Kopu kopane itum la long, langroi piar nam do, Kopili ar nam do lasi raidun pit chotlo. Kalima kalang. Lahenlo yo kamatha ning abang ke. Hadak ke border alam ave. Hojai pen an nangpet non Kopili nangtok sot ta. Thang alam ta ave. Ningje ser hang ser abang ta ave. Di, kalima. Sita ilitum la APHLC kapangtangji aphan, tribal atum kapangtangji aphan, Sixth Schedule ateng pen constitution kapangtangji aphan, alam kachethan abang lo bende. Nangkomdun rani ke di. Non kali ya aphrang aphrang he. Achoi nangchibomdun nanglang lang lang dei ke di. Do mo di. Ha, lahenlo. Lasi non la achoi kachibom abang dolang bende direct ha Kopili ko yuni. Hadak la ton amoi. Ham nang. Golaghat border na kilometer 27 nangtingtheng lo. Kilometer 10 bak nangchepalong ham si dak toi ning. Di. Lalo. Lasi. Apor dolo nanglitum ta kedam heloving lang mene ajak atum ke, than-olo lo tangte nangtum than si bisi than si jet kala baca. Wah, ini sara udah po than nong siap lah ya. Sara dosa le than nong le. Lasi, jongsi, Government of India jongsi, tribals atum aphan kapachingthurji aphan, amethang methang ajakong kachepalongji aphan bade kopisi itum aphan nangpachelang seler nanglang. Padevelop nang pachingthur nang pusi itum aphan nangrap nangpo kadi. Kalima kalang. Manipur along lang nanglitum. Manipur along non ni 100 ta soselo Kuki pen Meitei atum. Hem me kachikai, hile ken kachi-ak. Hile ta jak ingdun sa hile tokbok kamli, hile reng lor ho. Hala kachi-ak, kachi-ak. Government of India abang anung thong chikrong det. Arjulongle. Arnisi nini kali ni 100 pare lo non chiklo 3 abat lo. Hala dak. Manipur along. Neli jirpo atum ta Meitei atum ta do, a Kuki atum ta do. Ai Kuki aphan ta chingkipo, halatum ta siklap. Itum ke ingkong helo pu. A Meitei atum ta chingkidunpo chebong reno pule pudun ta, itum ke kroikre latum sondet pu. Ai laso kapangsamji aphan komatlo. Government of India lo. Government of India lo. Home Ministry do, Defense Minister atum do, kopi apot latum klemkledet ke. Di, me kachekai le, la tribal atum aphan pavir chok nang pusi bang government ding mathalo. Lasi laso along bang itum ta asap bo charso dunchet nangji, charso dunchet pensi itum kam klem nangji. Kali kalang ta la Bithung gunda atum chon pro bang itum chiplang pilo non aphrang. Di, kala virdet kangyang pu. Ha, lalo. Lasi, ilitum akachesong non abang ke prekjek pu akachesong ilitum chethan melo. Lapen ilitum kachesong non ningkan 67 letanglo. Ningkan 67 angbong pen ilitum rat aphan jongsi kachubai pensi sai keklem pusonte, ilitum tangka maha kave pen ke Guwahati High Court an dam pen case chopidamdelo kadi. Dei, Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7, angdengpi hini angdengso throksi ateng pen ke Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo abang ke tribals atum aphan separate voter list do nangji, lapen election ahut candidate latum non-tribal atum nangbidun un-e pu la klardaklo kadi. La klardak ajok ta council atum klemkle onglo. Jongsi Tuliram Ronghang akehai kachari pon a-CEM jongsi labangso voter list High Court order kipi ateng pen klemdet asonte pini arni APHLC ilitum ladak naro sini sini tot phrong lam kachethan yak kam ase ave. APHLC ilitum rat aphan kepangrum ret, kopine ret lake MP hai nangtho, MLA hai nangtho, MAC hai nang, lake aphi alamlo. Democratic country apotsi election chepatedunde te lake rat akesung alam kaningje ke itum aphan muluk ajakong pu nangpinte. Laso ajoksi nelitum politics te nelitum klem nangkok. Regional party nelitum klem nangkok. Sita national party ajakong thepik wachekrong atum, BJP noi, Congress noi, alanglitum jongsi pini arni klemdet, Sixth Schedule ateng, paragraph ateng pen angton klemdet, implement pame pusonte pini arni ke nelitum lahai itum chepaduk ya kam ave. Sita alanglitum klemkledetlo, klemkledet ajoksi kangsai ahem anta itum High Court along ta dam nangkoklo. Lasi High Court along pen ateng pulo tangte ilitum mesen angthek kelongji aphansi ilitum birta longponlo. Paragraph 2 sub paragraph 7, voter list kasemar abang ke lake case ta hai-etlo. Non ilitum council jongsi ilitum a-APHLC a-CEM, a-EM atum ingnilo pulo tangte, MAC atum ingnilo pulo tangte lake ejo joni vet klemdet ta lake thang kesung avepinlo, order kelongtanglo. Adunthu abang le kipitang ke lake, kipidamthu lake re-election binangji dei. Re-election kopi apotlo kibi nangji, la ilitum chini nangpo. Re-election kibikok nangji ke lahenlo, je Karbi Anglong Autonomous Council arlo Sixth Schedule ajakong pensi kachari nangji apotsi ladak abang ke Assam State Election Commission, Sixth Schedule pen angtan ajakongso, halatum si dak Sixth Schedule along ajakong kethe atum aphan election nangbirong. Lake APHLC atum chini pame pensi itum pulo, lake chokche Sixth Schedule ajakong nangkarkan pu pensi ilitum case bidamlo kadi lata. Lapen hearing kadobomlo, kedamtang hearing anke ilitum aphansi mesen pen angthek nanglebomlo. Lapen non ebhoi kedo hearing abang ke nelitum aphan asabo kachini ateng abang ke election aron re pen kachepehai council along non kangni phrong atum ta Guwahati High Court along hearing aphan che-attend dunde te jokjelo pusi nelitum arjulo. Lasi aron ateng pen ke jok aphanta khang un-e, aron ateng ke arkang un-e, lasi alanglitum ta labang ke klemdamde ta jokjelo. Lei, lasi ilitum chonghong nangkokpo, lasi kadokave alam abang ke lahenlo. Non kevangji ahut, apor ahut, ilitum kadokave ta rong rup, rong asar pen chenglok, habe haren pen chenglok, kebi kethe church leader mate pastor keklem atum pen chenglok, kadokave tame la non ebhoi election jongsi ilitum BJP aphan vote kipilang pulo tangte, lake ilitum phere meme angthek nangkeklangji dolo. Angthek ke kopilo, non het jong ilitum Suren Kramsa kehai ta thanetlo, Uniform Civil Code, UCC. Dei, uniform puke kadokave ta chinilo, osomar atum kachingthang thang hala. School kedunlo pulote uniform nangji ke non along ke dei. Hala aphansi uniform. School kedunji pulote uniform ave te non along ke dunlongle. Athema uniform si-e abang ke lake uniform ave pukok puke. Lasi isivet nangji uniform. Lasi labangso Uniform Civil Code ke isi aron BJP atum kasemarji. Kasemar ke lake BJP atum kali, Bongo Sena, RSS atum si lake kethanpon, kapakengdun, kaparedun, laso along BJP atum abang klemkle te jokjedetpo. Lasi la Uniform Civil Code abang ke kopilo ma, India adet pilong abang ke dhormo puthu ke isivet nangpo. India detpi lake lam, elam eki, lata isivet nangpo. Lapen epindeng sumpot, lata isivet nangpo. Lapen election ta lata, only one election, one nation, one election. Di, MP election, MLA election ta thangta avelo. Ebhoi vetpo, all India election kedoji. Lahailo. Lasi, mathatha, itum Karbi Anglong along ke, a Christian atum ta do, a Honghari atum ta do, kaprek kaprek adhormo atum ta do, kalima kalang di. Itum Hindu cheplangdun-e di pu chekroidun-i ma? Kroikre ke di. Christian atum ta kroikre. Honghari mate Aron Barim atum ta kroikre. Di. Pulo tangte UCC ke ilitum oppose veklo ke di. Lapen ilitum pini arni rong asar, rong, itum rong rup along, rong asar si itum aphan nangkacharilo ke di. Jongsi Uniform Civil Code le vanlo pulo tangte, ladak ke hala kopine amuk rong asar akhai ke, asar pan si dopo. Lapen ilitum Karbi Recho ta avedetpo. Lapen habe haret longri asar lata Uniform Civil Code jongsi vanlo te pavedetpo. Tangte ilitum kopine khei kangthim pu chipu-un bomlang ma? Un-elo ke di. Lapen BJP atum non ningje-etlo. Uniform Civil Code ke non ebhoi Delhi jongsi Parliament jongsi latum government ke form lo pulo tangte latum ke papass vekpo pu ke ningje-etlo. Te ningje-et aphi ta ilitum dutbomlang ma? Pini arni BJP along kachevekdun krai, Congress along kachevekdun krai, National Party atum, pini alanglitum dodunbomlang ma? Labang ilitum kadokave ta arju nangji. Lapen ilitum labang oppose nangji. Ka-oppose nangji ke lake ilitum isi angtong chepathe nangpo, lapen isi angtong kachepathe chot abang ke chokche, election ahut BJP aphan epak ta bithung pen vote pipen te nangpo, lalo te itum ahok. De, lahenlo. Lasi, chethanlo de dinglang. Lasi neli ahin pen ta thanpon avelo. Athema ilitum kedam helo vinglang, atum alohi atum ta puthot penap ta meeting dothulang. La-an jaisi neli nangtumphan ning kachethepar akardom pajirthulo. Rong kuru arat, so, rong kuru arat, lapen rong asar do-an, ansose pangtang nang, ansose ilitum asar aphan tame ajakong kipidunji aphan itum bor-ipon lonang, la-an jaiponsi neli nangtumphan kachoro alamthe pensi neli lamthe ingtonpon tonglo, kardom.